Mnĭt anei kâo lŏ bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Tơlơi anei mơ̆ng mông mnĭt anei, kơ mei kiăng pđŭng đĭ asăp tơlơi pđŭng lu, mơ̆ng asăp suai angĭn anei. Mei brei kơ ană ƀuôn sang ta, brei ta ƀuh klă leh thâo pơñen kơ triă kơ bi bang kơ bruă ƀing phung roh ñu tŭ mă bruă hăng tơpul kŏ prŏng. Yua anăn mĭt wa ah, blung hlâo, kơ mâo, kơ mei hlâo anăn kơ čưm nao, mei bơni tar ƀar anih ta ƀă blei mă ƀing ih mâo krăp dlăng tơlơi asăp mei ruă ruê. Hăng tơlơi asăp mei tui duah, tui dlăng, tui ksem bi bang bruă tơlơi hdĭp ƀing Yuăn anei. Leh dŏng ñu kram nĕč kiăng mâo mni pnăp, ñu sơm tĕč mdar hăng ƀing kŏ prŏng. Leh dŏng kiăng pơkra kơ bruă djru kơ ñu hăng tơlơi sĭ mlia, leh hăng tơlơi hdĭp grăp hruê mông. Yua anăn ayŏng adei ah, bi bang bruă anei lĕ tui ta ƀuh anăn kâo kiăng răk ƀiă hăng tơlơi Yuăn. Yua anăn tơlơi Yuăn anăn lĕ hăng ñu pơgăl dăng ta ñu gum gôp tơlơi pơhiăp, leh ta gum gôp hăng tơlơi pơmĭn mơ̆ng trong nội bộ của Đảng Cộng sản Việt Nam ñu. Leh dŏng anăp anei ñu kiăng trŭn arăng iâu kơ ñu nao tŭm mă hă anih, pă anih Washington DC. Leh tơpul grup ta ñu lĕ, ñu phái đoàn ta ñu lĕ mâo 18 čô. Anăp anei ñu trŭn nao pă anih čar ta ñu leh. Anăn ta thâo phương hướng ñu kiăng nao, hiưm pă lĕ. Anăn tơlơi anei mei kiăng ruă ruê. Anăn kâo kiăng răk tơlơi Yuăn anei, lăm lơ 3 blan 6 anei. Ngày 3 tháng 6 vừa qua, ñu iâu Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Công an, ông Tô Lâm đã trình bày, ñu iâu dự thảo nghị quyết của Quốc hội thi nghiêm luật về cuộc sống thường ngày trong nội bộ của Đảng. Ê, ƀuh yơh. Yua kơ ñu nhắc nhở kơ tơlơi anei kiăng djă kjăp leh ngă krăp hăng tơlơi mơ̆ng tơlơi phiăn ta ñu, ƀu dưi hăng lông lei ôh, kơ huĭ arăng thử thách ta ñu. Ih thâo leh, ñu kiăng djă kjăp kơ tơlơi phiăn ñu, leh trong nội bộ kơ đảng ñu. Đảng kơ ñu lĕ ñu ƀu kiăng tơlơi anăn sai bày, tơlơi tơpia, ƀiădah mŭt hĕ lĕ luh arăng ôh. Đảng ñu kiăng anăn, chính phủ Việt Nam ƀu kiăng ôh kơ đa đảng. Đa đảng đa nguyên ñu kiăng. Anăn ih thâo ñu lĕ, tơdah đa Việt Nam lĕ mâo đa đảng, Việt Nam ñu sĭt luat yơh. Ih ƀuh yơh, ñu lợi dụng tơ anăn. Pơ ñu lĕ tơdah Việt Nam mâo đa đảng đa nguyên, luat. Pơ čar Mi yua hgĕt ƀu luat ôh. Pơ čar Campuchia yua hgĕt ƀu luat ôh. Pơ Hồng Kông, Nhật Bản, Pháp, ih ƀuh mơh. Pháp năm lĕ lĕ Pháp ñu mâo cộng sản. Pháp ñu mâo đảng cộng sản, săm ñu mâo đa đảng mơh. Tui hluê. Anăn tơlơi mei ruă ruê đa đảng anei huĭ ayŏng adei mă ană čar kmar plei pla ta ƀu thâo. Ñu hiăp tơwăl gơ̆ ñu lĕ tơdah Việt Nam anei lĕ mâo lăn ala ta anet ñu lĕ. Ta yua lu đảng anei lĕ. Ñu lu tơlơi rŭng. Tơlơi đảng anei gơ̆t pơhmutu ñu lĕ tơlơi anăn đảng sa, đảng dua lĕ, đảng sa. Ñu thâo phi ƀơ̆ng đĭ đảng anăn yơh, knŭk kna ƀuôn sang ñu tŭ ruah, tŭ jia. Pơ đảng anăn rĭm thŭn ƀu thâo đĭ ôh, tŭ ƀuôn sang ñu ơ mơh. Yua anăn ñu kŭt ôh, ñu pih păng ñu iâu đảng cộng sản, pih păng ñu rĭm thŭn, ñu iâu cha truyền con nối yơh, pih păng ñu djă trong nội bộ đảng ñu pô yơh. Yua anăn. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei nă, Bộ trưởng Công an Tô Lâm cho biết, những năm qua, bên cạnh những kết quả đã được đặt yêu cầu, nhưng Phạm Minh Chính đã thi hành thảo luận về Quốc hội Liên Hợp Quốc. Trong đó có thiếu sót Phạm Minh Chính không minh bạch. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh tơlơi anei. Yua hgĕt lĕ ông Tô Lâm ăt chỉ trích mơh Phạm Minh Chính nao pơ dih ƀu mâo không minh bạch ôh ƀơi anih Quốc hội pă Hoa Kỳ. Anăn ñu hă anei lĕ ñu trong ñu lĕ ta lĕ ñu đậu đá. Ƀing tơpul tĭng pô. Pơ bruă hgĕt ƀu mâo ta lĕ ƀu kiăng năng lập công khai ôh ƀơi tlŏng trong nội bộ ta ñu, ñu huĭ ñu mâo mục đích ñu mơh. Ƀiădah công khai lĕ đảng ñu rơngiă. Tơdah Phạm Minh Chính lĕ ñu công khai pih păng ñu lĕ, mei si kiă tui yơh, kiăng nhập thương mại WTO, lĕ bộ luật nhân quyền anei, lĕ thúc đẩy về kinh tế anei, hàng hóa dệt may anei, lu các thứ vân vân, Yuăn lĕ. Samơ̆ ñu ară anei ñu ƀu công khai kơ tơlơi anei. Tơlơi anei lĕ jing pih păng bruă ñu kơ giằng co với cái đảng Trung Quốc. Anăn anei Phạm Minh Chính anei ih thâo, tơlơi hdĭp sơkai Phạm Minh Chính anei, năm lĕ ôh ñu mâo tơlơi thâo. Phạm Minh Chính ñu khôn khéo, leh dơ̆ng ñu nao hrăp hrăm mơ̆ng Trung Quốc mâo 4 năm. Tui ngê. Yua anăn hă anei lĕ sơkai Ông Tô Lâm, ñu gah Bộ trưởng Công an. Ñu năm giám sát anei anih Tây Nguyên, mơ̆ng tơlơi Bắc truh Nam. Ñu mâo có quyền. Leh dơ̆ng, ñu thâo sơkei Phạm Minh Chính, anăn hlâo dê Phạm Minh Chính lĕ kiăng pơtlưh ñu. Hiưm pă lĕ pơtlưh ñu, pơtlưh ñu, ñu dah Phạm Minh Chính lĕ mâo mă kơ bruă tơ ñu ngă, leh dơ̆ng hăng tơlơi sĭ leh hàng xuất khẩu quốc tế trong nước, ngoài nước. Ñu can thiệp hăng tơlơi drăm knăm ñu mâo anăn chữ ký arăng tui xâm nhập. Ih ƀuh yơh. Ñu ih prŏng pih păng. Anăn anei ñu thâo kơ tơlơi anei sơkei Phạm Minh Chính thâo leh kơ bruă ñu. Ƀiădah ñu chỉ trích sơkei ông Tô Lâm. Tô Lâm chỉ trích Phạm Minh Chính. Ñu lĕ nao pơ čar arăng ƀu pơdah kơ pih păng bruă đa ngă kơ ană ƀuôn sang trong nội bộ của Đảng ñu lĕ kiăng. Trong nội bộ của Đảng ñu kiăng. Chính thức ñu lĕ kiăng arăng không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ñu lĕ ƀuh yơh. Đảng ñu tăm ñu kiăng anăn. Leh dơ̆ng ƀu tui áp đặt quyền, nhân quyền người Tây hoặc nhân quyền người Việt Nam ƀu tui ôh. Nhân quyền người Tây pha ñu lĕ nhân quyền Việt Nam ñu mdê mơh, ñu ƀu mâo trung lập mdê ôh. Ñu lĕ. Anei nhân quyền năm tơ ñu người Tây lĕ ñu kơ Tây trong sah. Pơ nhân quyền Việt Nam rin ƀuôn kiăng trong sah người Tây mơh hiưm thâo djŏ lĕ. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh tơlơi ñu pơhiăp. Anăn tơlơi anei ñu mă tơlơi anei lĕ ñu áp đặt. Ñu ƀu tui, ƀu brei tơpul hăng trong nội bộ tơ ñu pô lĕ luh hăng tơlơi arăng kiăng ép ñu đường cùng kơ nao hội đồng kơ bộ luật nhân quyền anei yơh. Ƀuh sa mnuih sa. Anăn anei tương lai pơ anăp, tui mei răk đĭ hăng tơlơi anei. Hầu hết các trải nghiệm, bình luận và thảo luận Quốc hội, bên Phạm Minh Chính đã trình bày như sau. Trình bày về vấn đề tị nạn xã hội, về cuộc sống nông thôn và người dân. Anăn tơlơi tị nạn xã hội anei mơ̆ng pă ñu pia dih. Săm kiăo tui hăng trong nội bộ của Đảng ñu lĕ do dân vì dân. Săm pih păng bruă tơlơi anei ƀu djŏ do dân vì dân. Chính thức của Đảng Cộng sản tăm ih, trong Đảng đŭk na kơ ñu kiă kriê ƀu hiam. Anăn anei ană ƀuôn sang yua ƀu kjăp, mơ̆ng pă ƀu kjăp, ƀu kjăp chính thức mơ̆ng sơkei ông Tô Lâm hối lộ, tham nhũng tham ô. Kơ mâo mô tô anăn, ñu tị nạn xã hội ñu mâo mô tô ñu ma túy. Ma túy anăn mơ̆ng čar arăng sĭ. Ƀiădah mơ̆ng Lào kơ mô tô anăn. Hiưm pă lĕ mơ̆ng Lào. Ma túy mơ̆ng pă ñu pia anăn. Đa liên kơ khâu tăm ih, ñu ƀu chặt chẽ ôh jing, arăng brei hĕ prăk ñu brei lŏt. Trường hợp anăn bị đường cùng kah ñu tui mă. Leh 1 ký, 2 ký anăn ñu brei mŭt Yuăn pia thoải mái anăn yơh. Mŭt trong nước Việt Nam anăn. Lăm ha čô anăn ký, dua čô, lăm 10 čô anăn mâo leh. 20 čô mâo leh. 100 čô mâo 1 tấn anei yơh. Ih thâo ñu tiêu thụ thuốc lắc anei. Leh dơ̆ng ma túy lu các thứ vân vân. Ran ran Việt Nam hơnei. Anăn hơnei ană ƀuôn sang, ană čar kma ta hơnei lĕ wăt kơ ƀĭng phung Yuăn, ñu mplư kơ ană čri pê ta. Đa kiăng hưt ta, đa sĭ drei ta. Ñu yua thuốc lắc anăn. Hiưm pă. Leh dơ̆ng, yua tlĕ dŏp, mơ̆ng pă tơbiă anăn, chính mơ̆ng ñu pô, ñu brei. Tơdah ñu khắt khe ñu ngă luật căng, sơkei hăng anei Tô Lâm anăn lĕ. Ană ƀuôn sang ƀu khĭn ngă sa mta kơ knŏng tlei bi ƀơ̆ng, đào tạo công việc làm, bruă anei bruă dih anei yơh. Săm anei hiưm pă, ñu tăm pô thăng ñu tham nhũng. Hlei thâo tlĕ, hlei thâo dăp, hlei thâo mñum, hlei thâo ƀơ̆ng ñu lĕ. Trường hợp anăn, xâm phạm an ninh quốc gia đôi chứ ngă. Leh dơ̆ng trộm cắp ma túy anei dih anăn, ƀu mâo bruă bình thường anăn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anăn ñu lợi dụng ñu ƀu tui ôh, áp đặt kiăng mơ̆ng thế giới anei tŭ ư kơ ñu kơ luật nhân quyền arăng tŭ ư klei bhiăn tơ ñu. Yua dah ñu càng ngày càng tụt xuống về kinh tế, về anăn ñu yua tư tưởng, tri thức tơ ñu. Ƀu thâo đĭ biar. Yua msĕ anăn mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang kmei ƀuh đĭ, hăng pơdah đĭ kơ ană ƀuôn sang pô čar kma ta kiăng ƀuh klă leh thâo pơñen. Tơpul hơnei lĕ knŭk kna kơ đảng cộng sản. Tơdah ƀing ñu nao čar Mi, ƀiădah nao Canada, ƀiădah Cali. Arăng ƀuh, ih ƀuh anăn tui kâo mâo gĭt kăp lu. Mơ̆ng lĕ anăn đa lĕ mnuih Việt Nam ƀu khĭn ngă khai anăn Việt Nam ôh. Yua kơ lĕ, arăng mơ̆ng hmư̆ lĕ mnuih Việt Nam arăng ñu mưč. Lĕ ƀuh mnuih Việt Nam ƀu hiam, arăng čô weh đuĕ kŭt ngă khăp tăm ôh. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ. Yua mơ̆ng ƀing ñu pô. Akŏ phŭn akha ñu Nguyễn Phú Trọng, leh dơ̆ng, kiă đơ ƀơ̆ng tlôn dơ̆ng. Nguyễn Xuân Phúc, đưm đă ară hlâo dih hil nĕč kơ Nguyễn Tấn Dũng. Leh kơ lĕ Nguyễn Tấn Dũng dê hĭ pă ñu đa dơ̆ng. Hơnei dơ̆ng lĕ kơ Tô Lâm. Rơngiă Tô Lâm kơ dih lăng lăng Phạm Minh Chính. Rơngiă Phạm Minh Chính kơ dih kơ bih bang kơ ñu msĕ đuč. Drei ƀơ̆ng ngăn čŏk. Arăng drei pơrmut čŏk kơ đảng ñu, arăng ƀu kiăng tŭ jum kơ đảng cộng sản anei. Đảng ñu anei lĕ, ƀu thâo hdĭp kơ ană ƀuôn sang ôh. Săm ñu lĕ hiưm pă ñu lĕ, đảng ñu anei vì nước vì dân ñu lĕ, quên thân phục vụ, ih ƀuh yơh. Ti ñu quên thân phục vụ ñu, tŭm ñu vì nước vì dân ñu, ih ƀuh mơh. Dân lăn ala mă pih mơh. Ih ƀuh yơh. Ñu wơr drei čan ñu, ñu lĕ djru kơ ană ƀuôn sang. Ti ñu wơr pĭt prăk ană ƀuôn sang ñu ƀơ̆ng. Ană ƀuôn sang ƀu mâo prăk leh ñu anei sĭ pơ čar Malai, Arab, ƀuh yơh. Ñu sĭ kơ ană ƀuôn sang ta mă bruă pơ dih. Lăm hblan, arăng mă bruă pơ dih, 50 triệu. Ñu brei ană ƀuôn sang mă bruă pơ dih, chỉ 10 triệu đuč một tháng, ih ƀuh yơh. Còn 40 triệu ñu ƀơ̆ng ñu. Pih păng, ñu sĭ ƀơ̆ng pih kĭt ñu tui ngă čê čê ñu ƀơ̆ng pih ayŏng adei. Yua anăn ană ƀuôn sang ta brei răng, leh ta anăm lĕ luh kơ diñu mplư, anăm dlăng kơ prăk mah diñu pô. Yua anăn tlei anei kâo kiăng răk ƀiă hŏng tlei anei. Ñu yua anei, cộng tác viên Thành ủy Hà Nội đã đến ban bình luận trong cuộc sống thường ngày của người dân các vùng miền núi, miền Nam của Việt Nam. Lu anih pô trŭn anei ƀuh, ñu tŭ lăng hơnei lĕ ñu mă danh sách ñu yua hộ nghèo. Leh dơ̆ng danh sách ñu yua tàn tật. Leh dơ̆ng ƀing ñu yua anăn tàn tật lĕ ƀing rơwen rơwo, ƀing ruă kă, ƀing thŭn tha anei dih. Anăn ta thâo kơ ñu mă anăn, ñu mă ñu prăp mĕt leh ñu kiăng trŭn nao pơ čar êngao dih leh ñu či mă tlei soh bi dih. Kơ ñu dưm tlei soh čar Mi thâo mơh. Dưm tlei soh čar Mi lĕ yua čar Mi tuh ñu yua. Anăn, črâo anăn pluh rŏk anăn. Thŭn 75, thŭn 68. Yua anăn. Yua anăn ñu lĕ mă tlei anei kah ñu lĕ brei arăng săm anăn, črâo anăn lĕ arăng khứ trùng pih leh, ƀơi anih Đà Nẵng. Arăng mâo kiăng tuh jia kơ ñu. Săm hiưm pă ñu rơkâo. Leh dơ̆ng brei arăng djru ti ñu. Leh dơ̆ng ñu mă danh sách kơ ană ƀuôn sang ta, ƀing run rin rơmăn pa. Ƀing ruă duam. Anăn yơh, ñu mă danh sách mă anăn anei yơh. Anăn brei arăng khăp arăng pap arăng djru prăk. Mơ̆ djru prăk pă ñu nao, arăng prăk anăn ti ñu ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Yua anăn mĕt wa, pih păng kơ tlei anei, tlei dlan yơh kơ ană ƀuôn sang čar kmar ta. Yua anăn mei dôk anih anei lu mei tui tuah, mei lu kơ mei ƀuh, hdră kơ ñu mă bruă. Ƀu djŏ dơ̆ng tlei bhiăn anăn. Yua anăn tŏ mơ̆ng anei pơ anăp arăng sĭ pơtlưh kơ tlei sĭ mlia, arăng pơtrŭn hŏng tlei pui ƀơ̆ng ñu arăng pčưh hĭ. Ƀơi anei, mơ̆ arăng pčưh tlei sĭ mlia, tlei pui ƀơ̆ng hŏng ti ñu hiưm pă. Ƀuh ñu pơsĭ ană ƀuôn sang ta yơh. Leh ñu sĭ, ñu sĭ ană Jrai bê ta vùng sâu vùng xa. Ñu brei nao mă bruă Đài Loan anei, đa Arab anei, đa lu anih yơh, ñu pia ñu sĭ. Ñu lĕ nao yơh, ñu prăk ñu đầu tư pơ đĭ ti por, nao pơ dih, nao pơ anei. Lăm ha čô ñu ƀơ̆ng 40 triệu, lăm ha čô ñu ƀơ̆ng 30 triệu, ih ƀuh yơh. Ñu ƀơ̆ng đuč đač yơh, hàng tháng ñu dôk anih yơh. Mơ̆ng anăn kơ ñu mâo tlei hdĭp. Pơ kinh tế ñu ƀu thâo băt phát triển tah. Mâo tŭ ñu hŏng anei ñu tŭ ñu mŭt hàng hóa arăng lĕ. Thương mại WTO ñu tŭ ư hŏng tlei bhiăn keh găl tlei bhiăn mnuih. Ñu yua hội đồng nhân quyền anăn lĕ. Tŭ jum kơ ñu, ñu có thể ñu mŭt thương mại WTO. Anei WTO arăng ƀu brei ñu mŭt lĕ mơh. Ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật anăn. Hiưm lĕ, thâo đĭ bhiăn lĕ. Yua anăn hŏng anei ñu dôk sĭ kơ năm ƀu djŏ ñu ƀu sĭ, ñu sĭ ngoài lề kơ, ñu ƀu mâo sĭ trong nội bộ kơ đa. Trong nội bộ kơ anăn, ñu yua anăn, thế giới anăn. Anăn mĕt wa mei pdah tơ anăn, ruă ruê brei ih ƀuh klă leh thâo mĭn kơ klei pdah, klei Dega News, kơ pih păng kơ ană ƀuôn sang ta, tơdah ih ƀuh, ka mâo tŭm nŭm ôh, bi ih subscribe, leh dơ̆ng, kơ mĭn kơ mei, leh brei mei mâo tlei pơhing, leh grăp tlei mông brei ană ƀuôn sang ta ƀuh, lăm.